Amek? Teɛǧeb-ak tmeɣra n wass-agi? J'ai beaucoup aimé. On s'est défoulé vraiment, on s'est lâché pour une fois. Ok. C'était une soirée de malade. Azul a Ǧaɛfer, muqel kan, mazal aṭas i k-yettraǧun, ferḥen irkelli. Bɣiɣ ad ẓreɣ aḥulfu-inek akka kan dɣa teḥmiḍ ɣef wass-agi. Ma ttwaliɣ akka, la yi-ttraǧun i wakken ad sen-siniɣ les autographes, i wakken ad nehḍer yakk jmaɛ. Nekk ɣur-i d waki le meilleur moment. Ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi d-truḥem akka s waṭas. D ayen i yesferḥen aṭas, aṭas. U voilà, ur ẓriɣ ara, je suis tellement comblé. Fehmeɣ-k-in, fehmeɣ-k-in. Tanemmirt, tanemmirt. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ d akken lɣaci ferḥen aṭas, aṭas, u nefreḥ yid-sen. Yakk-nsen yiwen wawal, c'était extra. Asmi ayen akk i nexdem, ma s-nɛiwed tamuɣli, ayen akk ɣef ayen nendem, ma t-id-nerr ɣer zik-nni. D awriq tendiḍ nettneddem, ur ntecceḍ amkan neɣli, ass-agi as-nbeddel udem, ad t-nerr amzun d iḍelli. Azul, Salem, non, Ɛli, azul Ɛli. Amek i tufiḍ ass-agi tameɣra n Ǧaɛfer Ayt Mengellat? On s'est éclaté, amek ad d-nini. Tgerrez aṭas, aṭas. Voilà, c'est extraordinaire. Ǧaɛfer ass-agi s'est donné à fond. Il nous a donné un spectacle, yani, de grandiose, électrique. Dɣa tameɣra n wass-agi telha mliḥ. Tanemmirt-im, tgerrez, am akken nruḥ ar tmurt. Ṣṣalḥin mkul amkan. Ḍaɣet fidi s iɣes. Ur d-iguri ṣṣwab wi t-yesɛan. Ur yeɛqil tagmat. I tekfa tedyant yellan, tella tayeḍ ad nesseɣres. Nesɛef nessared s wurfan, ula d ur nexdim yumes. I tekfa tedyant yellan, tella tayeḍ ad nesseɣres. Nesɛef nessared s wurfan, ula d ur nexdim yumes. Ay guraɣ-d kra lberhan, ma tzemrem ad teffɣem yes-s. Ɣiwlet ma iɛedda lawan, tečča-yaɣ ijifer tmes. On aurait bien aimé تكمل 12 neɣ ama lweḥda n ṣṣbeḥ, par exemple. Mais معليش, la prochaine fois. Telha. Telha, tɛedda. Tferḥeḍ, amek i tt-tufiḍ? Nekk d tamezwarut i d-ruḥeɣ zayen ar Montréal. Tɛedda. Am d-iniɣ tameɣra-agi tecbeḥ, telha. Ferḥeɣ yes-wen. Nruḥ-d si tmurt n Leqbayel, les vacances, tferḥem yes-neɣ. Nefreḥ yes-wen, nefreḥ s Ǧaɛfer yedda-d yid-neɣ. Magnifique, magnifique, icebbeḥ-aneɣ tameɣra. Nefreḥ yes aṭas, aṭas. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut. Am imi d-yuɣal, nesteṛḥeb yis akka, nefreḥ yis am netta, am baba-s. Donc, igerrez-itt akken ilaq, ha? Igerrez-itt Ǧaɛfer. Allez, l'ambiance, allez. Tameɣra tgerrez s waṭas, s waṭas, s waṭas. Lḥaṣul, ixdem yiwet n l'ambiance. Iẓra d acu i d-yeǧǧa baba-s. Ncallah netta, baba-s atan yella, yerna-d mmi-s, ad yernu mmi-s n mmi-s, Ayt Mangellat ur iɣelli ara. Seg umecṭuḥ alma d ameqqran, qqaren-ak d ameqqran ɣef imeqqranen, d amecṭuḥ ddaw baba-s. Ferḥeɣ mliḥ mi d-ruḥeɣ, walaɣ-t. D ayen yelhan, akka i nxeddmen timeɣriwin, akka, au moins ad d-nesmektay rriḥa n tmurt. D lḥaǧa yelhan, ḥaǧa igerrzen. I Ǧaɛfer Ayt Malek d ilemẓi, amek i t-tufiḍ? Rriḥa n baba-s. Yetbeɛ abrid n baba-s, wagi d ayen yelhan aṭas. Donc igerrez tameɣra, tferḥem yis? Tameɣra nefreḥ yis aṭas. Tanemmirt a tiyessetmatin, tanemmirt i kunemti mi d-tusamt, axaṭer bla aussi wid i d-yettasen ad walin, inaẓuren-nneɣ ur ttalin ara. Donc nefreḥ ma d-ruḥen Leqbayel, ttaken afud i icennayen-nneɣ. Tanemmirt-nkent. Azul a Ɛacur, azul a Ɛacur Zanutan, keččini truḥeḍ dɣa ɣer tmeɣra-agi, tecniḍ-aɣ-d, tgerrzeḍ-aɣ-d ula taswiɛt. Acu tenniḍ, acu uḥulfu-inek akk ɣef wayen yellan ass-agi? Wallah, daymen d aḥulfu igerrzen, c'est-à-dire, ma ẓerreɣ akkagi inaẓuren am wigini, c'est vraiment un plaisir. On s'est vraiment régalé akked Ǧaɛfer. Il a fait un très grand spectacle. Et puis, neẓra diɣen toujours Rafiq Ɛebdelɛaḍim anda yili, c'est toujours fait au millimètre. Donc, voilà, c'est un honneur, c'est un plaisir. Nruḥ ad neḥḍer quand même, u lɣaci walaɣ-ten, ɛǧben lḥal mliḥ mliḥ, donc c'est l'essentiel. C'est une occasion anda la communauté-nneɣ, akken i s-neqqar s teqbaylit, temlal tasa d wi turew. C'est un moment de joie, c'est une bonne ambiance. Les familles kabyles, nemyagar, nemyussan. Tban-iyi uẓru yezrem, yezrem bezzaf ẓayan. Neɣ asɣar i d-yufraren d afessas, ur waman. Di sin tban-as-d iɣeṣṣeb, yewwi layla-s, d acu ara k-id-iṣaḥen, a win d-yezgan d alemmas. Ufiɣ-t, xaṭer ur t-ssineɣ ara uqbel, selleɣ ass-a le CD-ines, mais ur d as-sliɣ ara akka di la scène. Yeddigurdi, yettqeṣṣir, donc c'est un homme de scène. Yeɛǧeb-iyi, teɛǧeb-iyi yiwet lḥaǧa daɣenni, mana isem-is, isefra n tuɣac i d-projtin da kana gerrzen. Ça, c'est vraiment bien. Yettɣenni am netta, am baba-s, yettɣenni d acennay, yettsellik mliḥ, yettsellik-itt mliḥ. Ncallah, ncallah ad ikemmel ar zdat, ad issin lɣaci daɣenni akken i ssnen baba-s. Ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas. C'était une belle soirée. On s'est défoulé, nwala Ǧaɛfer, ça s'est bien passé. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Yeɛǧeb-aɣ aṭas, aṭas. Voilà. Arrac, amek, teɛǧeb-ak tmeɣra n wass-agi? J'ai beaucoup aimé. On s'est défoulé vraiment, on s'est lâché pour une fois. Ok. C'était une soirée de malade. Ok, ah ben c'est parfait ça. Ok. Et toi? Amayas, azul fell-ak. C'était beau. Puis surtout, qu'est-ce que j'ai aimé, c'était la batterie. La batterie? Tu as adoré ça? Ben, c'est bien. Ferḥeɣ ihi. Ferḥeɣ ula d nekkini. Je suis heureuse pour toi. Yewɛer ma yeḥkim weḥdim, ur neḥkim deg yiman-is. Iselba deg leḥsib, lḥeqq siwa di ṛṛay-is. Lemmer mačči d akli, ma tamurt yezzan ulac, nerwel si gar wallen-im ɣer zdat ad ulac. Tanemmirt. Tanemmirt i tsekkirin-agi i d-yulin s ussan. Msexxir fell-awen, nekk f 10 i d-ssawḍeɣ, c'est-à-dire ssawḍeɣ snat tuɣac tineggura, je suis très content, juste avec snat tuɣac, on a rentabilisé l'investissement. C'est vraiment bien, ça a bien été la fête, vraiment, ça a réussi bien. D'ailleurs, atan Ǧaɛfer mazal ur ifuk ara, il est en train de signer les autographes. Voilà, on est content quand les gens viennent akkagi, ça nous fait du bien. Tameɣra-agi d tameɣra igerrzen. Nefṛeḥ aṭas, aṭas imi d-yusa, imi d-yerza ar dagi Ǧaɛfer. Tanemmirt i widak akk i d-iqedcen akk bac akken ad tgerrez tmeɣra-agi. Kuni nefṛeḥ, nefṛeḥ aṭas, aṭas. Tameɣra tɛedda akken ila, lɣaci aṭas i d-yusan, icba-d Ṛebbi. D tikkelt tamezwarut i d-yusa Ǧaɛfer ar dagi. Walaɣ-t deg udem-is, vraiment yecreh. Yenna-yak, il est aux anges. Et puis, nekkni, daɣen akken, nefṛeḥ yes, surtout mi d ilemẓi. Samir Ayt Belqasem, donc keččini d yiwen i d-iheggan, donc kečči d imḍebber n tkebbanit Gateways Picture Production i d-iheggan tameɣra-agi. Acu d aḥulfu-inek tura ma akka tekfa? Mačči d aḥulfu kan, aql-aɣ nefṛeḥ, aql-aɣ, akken qqaren, ur yelli kra umeslay i izemren akken qqaren ad yini ayen umi yettḥulfu. Tikkelt tamezwarut i Gateways truḥ-d akkaki, tessewjed leqdic am wagi. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. I tikkelt nniḍen, Leqbayel n Kanada beggnen-d belli anida yella, anda yella wayen yelhan, anida yella yiseɣ, ttilin yid-neɣ. Tabaɛen. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ǧaɛfar, akken daɣen, ad iniɣ waqil ula netta nkemmez-as anda i yebɣa i tikkelt tamezwarut. Donc, ɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, ad wen-iniɣ tanemmirt. Ncallah ad s-nefk ttiɛad i d-iteddun. Mazal lxir ar zdat. Nessaram, nessaram akken qqaren. Tanemmirt a Samir, tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, ǧaɛut lehna. Ttḥadaret iman-nwen, ataya udfel. Ǧaɛut lehna, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu, acu tennam? Aḥuddu aḥunnu fell-awen, aḥuddu aḥunnu f Ǧaɛfer. Donc, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i yakk wid yettekkan ad ruḥen. Yeggul umikru-agi, yeǧǧa-d mass-agi. Si ṣṣbeḥ ay yeqleb. C'était pas bien de présenter les musiciens avant, mais tellement, d'ailleurs. Alors, la synthé, Ahmed. Arslan. Derbuka, Takfarinas. Youssef, la percussion, d'ailleurs, Athman à la batterie. Alors, James, c'est un Québécois, mais c'est un Aqbayli. Yuɣal d Aqbayli. Ur zmireɣ ara ad t-id-nniɣ, mais bon. Abdelhaq à la basse. Et le chef d'orchestre, Rafiq, Rafiq. Et gma Sadam, lweqt ibaḥen, qui franchement yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ad wen-iniɣ tanemmirt, à la prochaine. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧaɛfer, tanemmirt i Tefsut, tanemmirt i Ɛacur Zanutan, tanemmirt Faisal Ubanǧu, Faisal Ubanǧu iruḥ, en fait, yella di tazwara-nni akked Ǧaɛfer. Tanemmirt i kunwi d-yusan, axaṭer bla yis-wen tameɣra ur tecbiḥ ara. Donc, tanemmirt tameqqrant i kunwi, tajmilt i kunwi. Voilà, donc, tanemmirt i Gateways Picture Production. Nessaram ad d-uɣalen ad d-awin, donc, tidyanin akkagi, timliliyin nniḍen am tigi. Tanemmirt i tesbeddit Tigwa i d-yessefkan afud. Tura, ad wen-iniɣ d akken ma tebɣam ad teṭṭfem les photos akked Ǧaɛfer, ar zdat, axaṭer ilaq ad neffeɣ, ad neǧǧ amḍiq-agi, ma ulac ad nxelleṣ aya. Ad s-fkeɣ i yemma ad d-yini awal. L'année prochaine. Le 28 avril, di l'Olympia, ad iruḥ baba pour fêter les 50 ans. Voilà. Voilà, donc tanemmirt. Donc, ad s-nefk ttiɛad 28 avril, akked baba-s. Voilà.